Na Saba awor aki tin diferente aspectonan cu ta pasando cu ta cu mester atencion. Un di nan di mes ta nos situacion financiero, pero tambe cu nos tin cu haci mas nos esfuerso pa nos por duna e educacion y enseñansa na e personalnan cu nos tin. Nos a papia hopi tambe di e estado di nos facilidadnan y e planesnan cu anos tin pa futuro. Pero nos a focus hopi tambe riba e rol cu Saba ta hunga den comunidad. Prome cos cu tin cu pasa, paso pa contesta cu ta placa mester, ta facil. Mi ta kere locual mester pasa pa Aruba ta cu ta bin un vision unda cu tur e diferente tiponan di cuido ta wordo poni hunto pa papia over pa papia tocante e problemanan cu nos tin y con pa soluciona nan. Dus si, tin un aspecto financiero cu ta hopi importante, pero mi ta kere prome cu esey, nos tin cu papia riba e vision di Aruba, riba e cuido cu nos kier duna na nos clientenan. Actualmente no tin e capacidad. Aruba no ta bon prepara pa locual ta na caminda. Esey ta algo cu nos a papia tambe. Saba kier hunga un rol prominente den e solucion, pero mi no ta bisa cu necesariamente e mester ta AZV, di mes ami ta kere cu einan esey ta algo cu nos por papia erover. E solucion ta cuminsa bin un manera mas structural pa financia tur e diferente cuidonan cu ta wordo duna na Aruba. Prome stapnan ta cu nos tur mester ta hunto awor aki mes, e tur e diferente cuidonan na Aruba ta fragmenta y dor di pone nos hunto nos por hiba conversacionnan pa con pa financia e parti akinan den futuro na Aruba. Scope di e problema no ta conoci cerca tur hende. Mi ta keda bay bek riba e punto cu pa hopi aña a traha fragmenta y tin cu pone nos prome hunto pa nos wak kico tur ta pasando na Aruba. Dor di sinta y papia hunto y tur hende comparti locual ta pasando, nos por haya un miho bista kico tin cu haci pa soluciona e problema akinan.